Hi guys, finally tahan ahi jaise. Etu Swift first prize pa khan aise. Etu ami khan la brother etu, Konyak ase na apni na? Tai pra paise. Kote thake? 5 Mile. 5 Mile. 5 Mile. Tai pra paise. Thik college student khan ke sabi to. Tahan sob ek classmate ase koise. BA second, third na? Fourth, fourth. BA fourth te ase koise sob manu. Ena na tahan moi phone kura logo logo tahan ekdam hari bari te ahise. Tahan bi eman khushi pra ena gari toh uthai loise, Swift Dzire sabi etu ase. Last time dagi sagi thakise, hoilebi etia toh sob thik thak kuri dise. Ena na, kena lagise apni etu gari pai na? Ekdam unexpected lagise. Aro first, etu pa time toh moi ekdam khushi bi paise aro believe bi kura nai. Toh moi koise phone kura manu khan logote, etu toh moi nohoi, enaka tak bi koise, hoilebi Moi para phone korise apni ke. To apni para apni la nohoi koise to. Hoi, hoi. Moi to dusra la kinna ase koise apni. Hoi, hoi. Bishi khushi ase. Etu apni khan enaka organize kuri kena enaka jitibole dia. Etu he ase kotha. Acha, apni to actually